Bonjour, c'est Nicolas Descamps. Nous sommes ravis de vous accueillir comme chaque mercredi à 13h pour découvrir avec Corinne l'histoire d'une de vos chansons Disney favorites. Et dans cet épisode, une chanson qui se signe à la pointe de l'épée. Bienvenue dans Ne me remercie pas, consacré à Zorro. Ne me remercie pas. Du Disney plein les oreilles, Nicolas Descamps, Corinne Yarnaud sur DLRP. Un cavalier qui surgit hors de la nuit court vers l'aventure au galop. Bonjour Corinne, quand on évoque Disney, on pense immédiatement à châteaux enchantés, princesses et fées ou animaux merveilleux. Mais c'est oublier que dès les années 50, Walt Disney, qui pressentait déjà l'impact de la télévision, s'y est intéressé de très près. Il faut dire que la télévision sait faire entrer l'univers Disney dans le quotidien. C'est ainsi que sont nés des feuilletons comme Davy Crockett, L'île au trésor ou encore Zorro, peut-être le plus emblématique avec son générique iconique. Bonjour Nicolas. Zorro, c'est une silhouette familière, une signature en forme de Z, et c'est aussi une chanson immédiatement reconnaissable. Mais pour bien comprendre ce générique, il convient de savoir d'où vient ce feuilleton. La série Zorro voit le jour en 1957 dans ce contexte de l'expansion fulgurante de la télévision américaine. Walt Disney avait déjà conquis le cinéma. En bon visionnaire, il doit absolument se lancer dans l'aventure télévisuelle. Il doit occuper tous les écrans, les grands comme les petits. Mais en ce début des années 50, il se doit également de penser à promouvoir son parc Disneyland. Tu veux dire que la construction du parc va directement influencer le développement de la télévision par Disney ? À cette période, Walt Disney prépare donc son grand projet, la construction de Disneyland, un parc d'attractions entièrement basé sur son univers. Ce projet coûte cher, très cher, et il a besoin de financement, mais aussi de publicité. Et c'est là qu'intervient la télévision. Walt Disney comprend qu'elle peut devenir un outil de communication directe avec le public. Il passe donc un accord avec la chaîne ABC, encore jeune à l'époque. La chaîne financera en partie le parc Disneyland et en échange, Disney produira des programmes originaux pour la télévision. C'est ainsi que naît l'émission Disneyland, dans lequel il présente de célèbres feuilletons comme Davy Crockett ou Zorro, qui sont des piliers fondamentaux. Ils sont destinés à promouvoir la partie Frontierland du show Disneyland. De plus, ce sont des séries qui fidélisent un public familial chaque semaine. Et en ce sens, la télévision devient un prolongement stratégique du rêve Disney. Mais dans tout ça, où va-t-il trouver ce personnage de Zorro ? Pour construire ce divertissement familial, Disney s'appuie sur un personnage de roman, Don Diego de la Vega alias Zorro, un héros masqué, défenseur des opprimés dans la Californie espagnole du 19e siècle. Un personnage né en 1919 sous la plume de Johnson Macaulay. Ses premiers coups d'épée, c'est dans un journal qu'il les donne, le All Story Weekly, sous la forme d'un roman feuilleton, Le Fléau de Capistrano. Walt en achète les droits en 1952. Le feuilleton, lui, sera diffusé entre 1957 et 1959 sur la chaîne ABC et comptera 78 épisodes répartis en 2 saisons principales, plus quelques épisodes spéciaux. Et on le sait, encore aujourd'hui, c'est une série qui a eu un succès bien connu. En fait, le succès de Zorro à sa diffusion en 1957 n'a pas été immédiat, mais il a rapidement explosé. Et cela, on le doit en grande partie à l'acteur choisi pour incarner Don Diego de la Vega, Guy Williams. Guy Williams, c'est un ancien mannequin, reconverti en comédien. Il avait ce mélange rare de prestance aristocratique et de charme populaire. Avec sa haute silhouette, son sourire discret et sa gestuelle précise à l'épée, il incarne un Zorro à la fois élégant et accessible qui rendra la série culte. Et c'est là que la chanson entre en scène, on peut presque dire qu'elle incarne à elle seule tout l'esprit de la série. Ah, exactement. Ce générique, c'est un coup de génie. Il fait partie de ces rares chansons qui parviennent à poser en quelques secondes l'ambiance, l'époque, le héros et même son mythe. La musique est hispanisante avec guitare et trompette étincelantes. Cela pose le cadre de l'histoire. Dans la première moitié du 19e siècle, la Haute-Californie est un territoire mexicain. La chanson raconte aussi la légende de ce justicier masqué. C'est une chanson qui raconte une promesse, celle qu'un homme dans l'ombre se lève contre l'injustice. Le tout avec panache, élégance, humour. Le générique de Zorro, c'est une chanson de résistance joyeuse. Et je pense que tant qu'il y a des injustices, il y aura des chansons comme celle-là pour les défier. Le générique de Batman, par exemple, un super-héros d'ailleurs grandement inspiré de Zorro. Et à qui la doit-on, cette chanson ? La chanson a été écrite par 2 piliers de la musique hollywoodienne. Norman Foster, qui est aussi le premier réalisateur de la série, et George Bruns, l'un des compositeurs fétiches des studios, qui l'a rejoint en 1953 comme arrangeur.
George Bruns sera mis en avant lorsqu'on le charge de la bande originale de La Belle au bois dormant, largement inspirée de la musique de ballet de Tchaïkovski. Mais en parallèle de ce projet, Walt lui confie les compositions de musique pour le petit écran, dont Zorro. Et en dehors de la composition, qu'en est-il de l'interprétation ? Pour l'interpréter, on fait appel à un quatuor de mélomènes dirigé par Tull Ravenscroft. Il est lui aussi bien connu chez Disney puisqu'il a prêté sa voix à de nombreux personnages, dont l'un des bustes chanteurs de l'attraction Haunted Mansion. Alors c'est vrai, c'est une chanson assez courte, mais qui reste quand même malgré tout dans la tête. Ah oui, c'est un générique de 45 secondes environ, mais il est redoutablement efficace. Le mot Zorro est répété 9 fois. Ça en devient presque une formule magique, un effet renforcé par le rythme ternaire de la musique. Et on se souvient aussi surtout de la version française tout aussi impactante. Lors de la première diffusion en France, à partir de 1965, le générique est doublé. Une version française est créée avec un texte assez fidèle appuyant la noblesse du personnage. Cette version a été confiée à Claude Germain, son frère José et Vincent Munro. Elle reste aujourd'hui encore l'image du justicier populaire. Et depuis, on a eu des reprises, je suppose. Oh bien sûr, on peut noter par exemple celle du quatuor féminin Les Cordettes qui en offre une version plus lyrique. Et plus récemment, sur l'album We Love Disney, une belle interprétation de Thomas Dutronc. Mais je m'en voudrais de passer sous silence celle qui servit de promotion au spectacle Sous le signe de la nuit qui mettait en scène le héros masqué dans le parc parisien. Attends, Zorro à Disneyland Paris, j'en ai pas mémoire, tu es sûr de cela ? Euro Disney présente Sous le signe de la nuit. Cela se passe entre 1992 et 1993, alors que le parc s'appelait encore Euro Disney. Zorro faisait alors partie intégrante d'une animation à Frontierland. Chaque jour, à 17h, le célèbre justicier masqué se produisait avec ses compagnons dans Sous le signe de la nuit, un spectacle acrobatique joué sur les toits du restaurant Fuente del Oro. Mais si ce spectacle a depuis disparu, Zorro n'a pas totalement quitté les lieux. Et si tu aimes les défis, essaie donc de repérer sa silhouette dans le décor du Lucky Nugget Saloon. Sur la fresque qui orne le fond de la scène, on peut voir le justicier guettant l'ombre d'un crime depuis les toits de Thunder Mesa. Un clin d'œil discret, mais bien présent à cette époque où Zorro faisait régner l'ordre sur Frontierland. Eh bien voilà un défi que je relèverai lors de ma prochaine visite, avec dans la tête les notes d'un célèbre générique. Merci Corinne pour cette plongée passionnante dans les notes et les sabres de Zorro. Et à bientôt pour nous faire découvrir une nouvelle chanson dont Ne me remercie pas. Et quant à vous d'ailleurs, n'oubliez pas que vous pouvez retrouver l'intégralité de ces épisodes sur notre radio, sur dlrp.fr, et en vous abonnant à notre podcast sur votre plateforme favorite. À bientôt Corinne. À bientôt Nicolas. Zorro, Zorro, la rusé qui fait sa loi. Zorro, Zorro, vainqueur, tu l'es à chaque fois. Zorro, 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 Zorro. Rendez-vous mercredi prochain pour un nouvel épisode de Ne me remercie pas sur DLRP.